Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 26 tarík Disembar 2023. Aijjar hóboror surki. UNHCR or cúkuriya Indiyar hókumotoré Rohingyaré doriyattú basai loiyé dé zanor hefazot. PDF or hamla, military councilor motor hálot. Saudi Arabia, Kanadar modot Rohingya refugee. Israelor Prime Minister or huciyari, Folostin lorai baribor hálot. Ekka foccóror Rohingyar górot dhahati gulir hamla. China Bormar military boitók, lorai bon goríbar nakamiyabir hálot. Kristan dórmor zimmadaror aros, Bormar hátiyar dujjire dhail loi lorai bon goríbar mocorar hálot. Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 300-or uore foijjonto Rohingya refugee Indonesia zaibolla toiyarit loiyé dé héndilla Rohingya ókkolor bot kóra honó zoriya India doriyar modé 15 dinor uore foijjonto bácce dé héndilla Rohingya refugee ókkoloré Indiyar hókumotor Coast Guard pulicor torfóttun basai loiyé dé híyanor uore UNHCR or hotá hoiya zimmadar Babar Balocor torfóttun Indiyar hókumotoré cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañtiyana mori zaibar hálotor modé accíl dé héndilla Rohingya ókkoloré basai loiyé dé híyan Indiyar hókumotor cúkuriyaré adai gorí nofaribó buliyó UNHCR or torfóttun hoiyé dé híyanor fúañtiyana basai loiyé dé héndilla Rohingya refugee híinoré Fort Pillar Control pulicor gáñthir modé toitta rakíyona muúmikká hítarar uore UNHCR or torfóttun báfa sinta gorí zaibar asé buliyó Indiyar hókumot loiyona mocora goijjé. Yián óiye dé Indiyar report. Myanmar Military Council e de NUG r PDF e de Mino Mahamai hátiyar dujjire dhail loi Borma agagura lorair mukabelar modé military side or torfóttun 150-or uore foijjonto mot óiyena héndilla 50 zon hañsé foijjonto CDM NUG modé cámil óiye buliyó ministry r torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyana 70-or uore foijjonto military council MNDD hañsé hátiyaroré félaiyena surrender óiye dé hítararé dabai ocúd goríyena muúmikká MNDD r torfóttu taráre toitta modot gorí hefazoti intizam loi raká zaibou dé híyanor fúañtiyana muúmikká military kanunoré hótom gorí Bormar bútore democracy aiyé foijjonto lagatar modé kucíc gorí zaibar asé buliyó hátiyar dujjire dhair torfóttu de NUG r torfóttun kanuni statement or modé elan goijjé. Héndilla aró TNLA dhair torfóttun zaga sáf gorír somot military council or becabeci hátiyar ókkol lot faiyé buliyó hoiyé. Yián óiye dé NUG report. Kingdom Saudi Arabiar bacá King Salman bin Abdulaziz Al Saud KSA Relief or dhair torfóttun kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya refugee ókkoloré hána fina, sáf faní, sabon, héndilla aró zorurot lagedde héndilla sis ókkol Saudi Arabor torfóttun lagatar modé Rohingya ókkoloré modot gorí zaibou dé híyanor fúañtiyana kemor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkol muúmikká aiyédde January lóti cúru gorí 8 dolarottún 10 dolar foijjonto fade héndilla torika loiyona Kanadar Prime Minister Justin Trudeau r hókumotor High Commissioner or torfóttun muúmikká Rohingya ókkoloré lagatar modé modot gorí Kanadar torfóttu Rohingyar fúañti sáñt diyona muúmikká aró ration barái zaibolla buli lagatar modé modot gorí zaibar asé buliyó Kanada de Saudi Arabor hókumotor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé UN report. Israelor Prime Minister Netanyahu r torfóttun Folostin Gaza modé lorairé lamba rakí muúmikká aró dhoóñr gorí zaibar asé buliyó Israelor torfóttun Folostinor Gazare húciyari diyé dé híyanor fúañtiyoré muúmikká héndilla Hamas ókkol Gaza mazé asé dé ítararé hótom goríbolla de héndilla Hamas or torfóttun Israelor manúic ókkol bon gorí raikkél dé híinoré Israelor hókumotor torfóttun bombari hámla goijjé dé íbar mazé kessú mara giyé buli hoói Hamas or torfóttun elan goijjé dé hálot loiyóne Israelor torfóttun ulda hosúri diyóne muúmikká aró becá-becí larái gorí zaibou dé híyanor fúañtiyoré Falestinor Gaza Mokhazi hoóde zaga híyanot refugee camp or mazé Israelor torfóttun hámla goijjé dé íbat 70 zonor uore foijjonto Falestini moot óiye. Ehónor thaimor mazé Israel edde Hamasor bútore soledde laráir dormiyanor mazé Israelor torfóttun larái gorónor zoriya Falestini 20,000or uore foijjonto moot óiye buli yó Falestinor hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Falestinor bútore asé dé manúic ókkol hána finar de héndilla hámil óiye dé maa boináin ókkol becá becí duk fadde asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Falestin report. Myanmar Arakan State, Aikkafor cóoror Omangla hoóde fara híyanot Rohingyar gór Háji Kobir bafor nam Iman Corifor góror modé dinor duñjja 12 bazer thaimor modé háñt zon foijjonto muk bañdiyóne guli mari dhahathi goijjé dé híbat becá becí malsábana ókkol loi giyé dé híyanor fúañti dhahathir torfóttun guli maranor zoriya 22 bosór óiye dé héndilla Rohingyar fua uggúa gulir zohóm loi gáli óiye dé híyanor fúañti ehónor thaimor modé híbare dabai ocúd gorír buli yó híbar familir torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé dinor duñjja dhahathi goijjé dé híbar modé hontarar hát asé yián aijjó sáf gorí zani no faileyó Aikkafor modé asé dé hókumotor torfóttun mamela iínoré muúmikká tahkikat gorí zaibar asé dé híyanor fúañti. Dinor duñjja dhahathi goijjé dé híbar modé Rohingya ókkolottún Arkanor bútore becá becí zaga ókkolot dhahathi endilla suri gorí aiyér dé híyanor fúañti zanor honó hefazot nái buli yó Arkanor bútottun decóitta ókkole perecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé. Yián óiye dé RFA report. Chainar President Jinpingor hókumotor Foreign Ministry hotá hoiyá zimmadar Mister Wang edde Bormar bútore hátiyar dóijje dé Dai Ino Mahamai MNDAA TNLA loiyóne dui lombor barot Chainar hókumot loiyóne military council loi boithókot mocora goijjé dé íbat dui lombor barot o cántir torof boithókot mocora goijjíl dé íba hótom ói giyói buli yó hátiyar dóijje dé Dair torfóttun nam no hoiyá ekzone elan goijjé. China de military council de Ino Mahamai loi mocora goijjé dé éçe bútore héndilla military ókkol asé dé zaga ókkolottún lori zaibálla de rasta ókkol bon gorí raikké dé híinoré kúli dibálla buli hotá tará hoileyó military council de Chainar torfóttun toitta larái bon gorí zaibálla buli Ino Mahamai de Bormar bútore hátiyar dóijje dé Dai ókkolore aros goríleyó ehónor thaimor modé larái din bodin bari aiyé dé híyanor fúañti Chainar loi mocora goijjé dé híbat kamiyabit no dé híyanor fúañti muúmikká military re hótom gorí za foijjonto laráir uzu tákibo buli yó Ino Mahamai de hátiyar dóijje dé Dair torfóttun icára gorí elan goijjé. Yián óiye dé VOA report. Bormar Kristan dórmor zimmadar Charles Mombur torfóttun Bormar bútore soledde laráir hálotore cántir torof hól gorí zaibálla buli hátiyar dóijje dé Dai ókkol loi mocora gorón zoruri buli yó Kristan dórmor zimmadar torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Bormar bútore becá becí zaga ókkolor modé larái ókkol soledde híinoré bon goríbálla de andaijja hálot ói giyé dé híinoré muúmikká cántir torof hól gorí zaibálla de siyasi dhaidor ókkol de hátiyar dóijje dé Dai ókkol loi muúmikká larái bon gorí cántir torof zonot becá becí zoruri dé híyanor fúañti Kristanor dórmor dinor modé Bormar bútore soledde mamelare cántir torof hól gorí zaibálla de laráir zoriya refugee óiye dé héndilla manúic ókkolore basa loiyóne modot gorón zoruri buli yó Kristan dórmor zimmadar de héndilla dórmor ókkolor dhaidoror torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé VOA report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.